Kulturi suua? Qangaanerusoq kalaallit ileqqui imaluunniit ullutsinni ileqqugut kultureraagut. Arlaannik pigialaartitsisoqartillugu pisunut soqutiginnilluta peqataasarpugut. Immaqalu kulturitsinnut imaluunniit inuunitsinnut qanoq sunniuteqarnera annerusumik eqqarsaatigisarnatigu. Illit kulturi qanoq paasisarpiuk? Haluu. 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 Haluu, haluu. Hej. Hej, hej. Haluu, Ari. Goddag. Goddag, goddag. Ajunngilaq. Hej, Nadia. Ajunngilaq, ilaa. Ja, ja. Illit? Ilaana, tassa ajunngeriarpunga aamma. Taali. Sooriorpit? Sulerujoorpunga. Tassa kisitsisit pappialat suliarpakka. Ulluinnarni tassa suliatit kisitsisit. Aappi, taamaalluinnarpoq. Ja, ja, ja. Kisitsisarpassuit. Inneraangami ilaanni kisitsisit takunaajorpigit? Takuneqarpakka kisianni eqqarsaatigisinnaasarpakka aqagu suna suliarisanerlugu. Qanoq suliarisanerlugu. Aap, ja, ja, ajunngilluinnarpoq. Ja. Ja. Tassa ataatsimoorfigisarparsi. Iggavi, suleqatisila. Aap. Ja. Ari, siullermik imminut ilisariteqqaalaariarput. Imminut qanoq ilisaritarpit? Tassa Arimateqarpunga, Nuummiuuvunga, 52-inik ukioqarlunga. Tassa maani peroriartorpunga. Ja, sulillungalu. Taava eqqaamasara aamma angajoqqaakka Nuup eqqaaninngaanneersuupput. Ja, Qeqertarmioq anaanaga taava Tajasaarlermioq. Taava ueqarpunga Franki. Taavalu panissaqarlunga Mia. Danmarkimioqarpoq. Ja. Tassa ulluinnarni maani Polar Seafood allaffiani sulivutit. Kisianni aamma ulluinnarni suliavit saniatigut sunngiffinni aamma kulturilerinermut tunngasunut suliaqartarputit. Inngerneq. Taanna aamma aallutaralugu. Nassuiaalaarsinnaaviuk? Tassa inngerneq aalluppara qanga 2009-kkunniugunarpoq NAP aallartikkatta, qitittarluta. Taava tassa isiginnaartitsisussanngorluta, ilarput ataaseq inngertikkatsigu. Taava tassa tassanngaanniilli nuannisarnermik taamanikkut taava inngerneq tassa sammilaarlugu aallartinnikuuara. Tassa soqutigilerpara, oqaluttuassartaa paaseriarakku tunuliaqutaa, Kitaani soorlu inngerneq qangarsuarlu unitsinneqarnikuusoq. Tassa peqqutaalluni taava Hans Egede taama tikinnerani ningaanut Kitaani inerteqqutinngornikuusoq. Taava qujanartumik Avanersuarmi imaattumik Tunumilu ingerlanneqartuaannarnikuugami. Taamaasilluni nunatsinni tammavinnanik Kitaani imatut tammapajaartut ila imaattoq pigaluartoq. Taava tassa nuannissusaa ataatsimut inngeqatigiilluni misigalugu assut nuannerami. Taava soorlu taamatut inngeqatigiilluni aamma misiginartarami aamma inuiaqatigiinni tunisilluni. Taava utertiffigineqartarluni aamma nuannersumik. Maanimi soorlu ila maani sulineq allaffissornerujussuaq kisitsisillu. Aap. Taava sunngiffinni taamanna kulturimut tunngassutilinnik suliaqartarputit. Aap. Taakkua silarsuit assigiinngitsorujussuit marluk qanoq misigiffigissarpigit? Tassa misigiffigisarpakka, Qanoruna. Ingammik immaqa soorlu maani ulapaarsimatilluni qasuersaarfittut immaqa taama taaneqarsinnaanngilaq, nukissanik aallerfittut, taakkua atortarpakka. Kulturip suliaqarneq. Ingeqatigiinni nukissanik tunisisarami. Suu. Halløj. Halløj. Goddag, goddag. Hej. Ajunngilaq. Ja. Ja, ja. Issimi. Ilaana. Sulerpit massakkut? Naa, una cafémut ikkukkiartorniariga aqagu imaattoq. Ataatsimiittussaagatta ulloqeqqannissatsinnut. Bestillisussaagama. Nuuk Nordiskertitsinikuugatta taava makku saqqummersitsisoqarnikuugama aamma. Ja. Poortuersuartut. Katuaq inersuangaallussuaq kulturikkut pisoqarfiungaatsiartoq. Ulluinnarni suliffigalugu. Qanoq? Nuanneqaaq tassa ilaa soorunami allaffinni nammineq silarsuaaqqanniittarpugut kisianni taava anillakkaanni maani inersuarmut ilaa cafémut inoqalaartuaannartut arlaannik naapitassaqartuaannartut taavalu aaqqissuussaqartarami ilaa ataatsimiittoqanngikkaangat arlaannik aaqqissuussanik pisoqartarami. Ja. Tamakkuninnga nuannarisaqarluni nuanneqaaq. Ja. Ilisaritikkaangavit illit qanoq ilisaritittarpit? Qanoq ilisaritittarnerpunga. Apeqqutaavoq soorunalimi kimut ilisaritinnerlunga kisianni. Nuumminngaanneerpunga. Nuummiuvunga. Nuummilu najugaqartuaannangajavinnikuuvunga imaattoq. Danmarkimi ukiut tallimat. Universitetimi ilinniarlunga Danmarkimi najugaqarnikuuvunga. Taavalu ukiup affaa aamma højskoleriarlunga kisianni taassuma saniatigut. Ja, Nuummi inunngorpunga. Taavalu maani najugaqarneq nuannarisorujussuuara. Taamaattumik ilinniarlunga naammassigama tassa. Maanga nooqqipallappunga. Taavalu kulturimik inuiaqatigiilerinermullu soqutigisaqartorujussuuvunga qangalili sorpassuartigut. Inersuaq una. Hans Lyngep inersuaq. Ja, Hans Lynge inersuaq. Ulapputtunnguaqarpoq. Eqqiarneqarpoq. Ja. Kisianni tassa. Filmertarfittut, ila takutitsisarfittut suliarineqarnikuuvoq. Aamma ila iniutitsinni taanna pingaarnerpaatut, ila anginerpaatut inissisimavoq. Isumaqarpunga kulturilerineq pingaaruteqartorujussuusoq aamma inuiaqatitsinnut isumalerujussuusoq ulluinnarni sutigut tamatigut inuunitsinni nuannersooqataavoq ila inuunitsinni arlaatigut immersuisarput soorlu pisoqaraangat assigiinngitsunik, qiimmannartunik, kisianni aamma eqqarsarnartunik. Kulturilerineq tassani imaqarami, imartoorujussuugami. Uangalu taanna nuannarisorujussuuara. Aliikkutatut, ila inuit aliikkusersornissaat pingaartinneqarluni kisianni aamma allatigut inuunermut taamatut pisariaqartikkatsigit kulturit pisut pikialaartitsinerit. Tassa nalinginnaasumik matoqqasarpoq una soorlu nipilersortartut takutitsisussat aamma nammineq eqqissillutik qamaniissinnaaniassagami. Taava matoqqatittarparput. Aamma oqalugiaatitit puigorsimagai. Tusarnaartitsisimasut. Tassa inupparujussuit sullitarivasi tassa ukiumut aaqqissuussat annertuut amerlasuut. Inuit taama amerlatigisut sullinniarneri qanoq ataqatigiissinniartarpisi? Katuami sulisuulluni suleqatigiinnermut pikkorissarnartarpoq imatut ila sulinermut taamatut. Inuit assigiinngiiaartorpassuit suleqatigisarpagut, kiffartuuttarpagut aamma. Taavalu taakkua soorlu eqqumiitsuliortuugaangamik suliarisimasaat arlaatigut uummammiorisat ila takutinnissaannut taamatut piareersartarput aamma malunnartarpoq ila soorunami pingaartittara taamaattumik sullissiniartarpugut pitsaasumik aamma soorunalimi unammillernartoqartartorujussuuvoq aamma sulisutsinnut kisianni taanna professionaliusumik ila taamatut sullissilluta, anguniagaq taanna pitsaanerpaaq angorusullugu suliaqartarpugut. Maani piareersarsimallutik tusarnaartitsisussat, isiginnaartitsisussat, imaluunniit saqqummiisussat, taava ugguuna maanaarlutik. Sakkorpiaq uani filmertoqartussaagami una matoqqavoq kisianni. Aa, ugguuna takuneqarsinnaavoq. Pisortatut suliassatit nalinginnaanerpaat suusarpat? Sulisunut tunngasorujussuupput soorunami uagut assigiinngitsunut akisussaasoqarpugut illumi. Aaqqissuussanut tunngasut, aningaasaqarnitsinni tunngasut, teknikkikkut tunngasut, assigiinngitsunut akisussaasoqarpoq. Taakkullu peqatigalugit Katuap qanoq ingerlanneqarnissaa eqqartortorujussuusarparput. Aamma sulisunut ataatsimiisitsisarnissaq eqqartueqatigiinnissaq taanna soorunalimi initoorujussuusarpoq. Taavalu siulersuisut, siulersuisunut paasissutissat ingerlatsitsinissaq. Taakkua sullinnissaat. Kiisalu siunissamut ila qanoq ingerlaqqittarnissarput soorlu massakkut uunga killereerpugut ukioq nutaaq 2020 qanoq isikkoqarnissaa inissitsiterujoorparput. Taamatut uani sulianut ilaasorujussuupput taakkortaa. Taavalu suleqatigiinneq, tunngaviusumik suleqatigiinneq taanna suliarinerpaajusarpara. Illup iluani taavalu aamma illup avataani suleqatigut, suleqatigilluarnissaq. Tassa kulturi oqaaseq isumaqarpoq inuit attaveqaqatigiinnerannut pilersinneqarsimasoq. Tassanilu inuit akunnerminni pissutsit, periutsit, assigiiaarsinnaasut toqqammavigalugu pilersinneqarsimasut. Tassani aamma paasineqarsinnaavoq kulturi ingerlaartuartuummat. Taavalu uninngaannartuunngimmat pingaaruteqartarpoq sunarpiaq kulturi pineqarnersoq eqqaanissaa. Tassa inuiaqatigiit ila ineriartorneranni aamma avatangiisit ineriartortuaannarmata. Taamaammat kulturi ingerlaartuartuunera uani paasineqarsinnaavoq eqqartuinermi immaqa naleqartitat, oqaatsit, sakkussat, taakkua allanngorartuaannarmata, taamaammat aamma kulturi allanngorartuaannartuusarpoq. Soorlu assersuutigissagaanni arnat angullu inuiaqatigiit iluminni arnamut angutimullu, qanoq, piumasaqaatit aalajangersimasut angusariaqartarpai. Taamaammat inuiaqatigiinni assigiinneq ajorput, piumasaqaatit naleqartitallu. Taamaammat ingerlaartuartuunerani aamma kulturi sunarpiaruna eqqartorneqartoq oqaluuserineqaqqittuaannarsinnaammat. Eqqarsaatigissagaanni nunatsinni kulturi immaqa apeqqutaassooq kinarpiaq aperineqarnersoq. Ullutsinni ila siuarsimasorujussuuvugut. Taamaammat inunnut ilaannut immaqa ileqqutoqqat imminerminut, qanoruna. Imminerminut takusinnaanngilaat kisianni ukua soorlu Facebookerneq, mobilerneq, digitaliunerusoq, qanoq, imminut takusinnaanerusinnaassavaat. Apeqqutaalluni kina aperineqarnersoq, meeraq inuusuttoq, ilisimatusartoq, piniartoq, eqqumiitsuliortoq. Taakku apeqqutaallutik qanoq kulturi isigineqarnera nalilerneqarsinnaasarpoq, immaqaluunniit sinaakkuserneqarsinnaasarpoq. Halløj. Halløj, halløj. Goddag, goddag. Qujanaq. Qujan. Qanoq? Ajunngilaq, qasulaarpunga. Aap. Ja, ullumi suleriaqarlunga aamma nalukkiarnikooriarama. Aap. Iserutsi. Qujanaq. Naata arlaannik kissartortorusuppit? Ja, kaffiuteqaruit massakkut. Kaffiliussuunga, imaluunniit caffe latte ajussava? Ajunngilaq. Ajunngilaq. Caffe latte ajunngilaq. Ja. Illorsi nuanneq takusinnaavara. Ukua kalaallit, aamma ulut. Ukua tuugaa. Aamma soorlu nuannarigitit. Ja, tassa. Qanoq oqassuunga. Tassami pingaartippakka uku siulitta atorluarsimasaat. Ja. Ajoraluartumik maani ulut atorpallaarunarput, taamaallaat ammerinermut atornerusarpara massakkut. Ja. Kisianni akilinermiikkatta naggueqatitta nalugaat atortorujussuugaat imaattoq. Kalaaliminertoraangamik nuannaartunartupilussuupput. Ja. Ja. Tassami nunatsinni immaqa amerlanerpaajussuugut taamannak ukua qaanngat kalaallit atorsimasaat assiliaataannartut. Immaqa isigilernikuunnguatsiarat. Tassa uagut soorlu angalaarnitsinni, angalaartarnitsinni uanga qissiartartarpunga. Taavalu aamma tassa taakkua taava qissiartuut soorunami arlaatigut suliarissallugit nuannarisarpakka. Iputikoq. Aha. Ja. Taava eqqarsaatigalugu ungnivinngassanerlugu, immaqa allanngortitsilaareerlunga. Aha. Uku arnaannaaviup tassa qanga ila umiaq, arnaannarnik iputtoqartarami. Taavalu imaattoq qanormaa aquttuat angut. Ja. Ja. Tassa una nammineq illit suliariviuk? Ja, tassa una nammineq taamaappoq. Aa, kisianni taava appat, ja, taakku suliarivakka. Aa. Marraq, nalulujuullugu qanoq suliariserlugu taava kisianni saqqummerseqatissat ila sunaaffa marrerisartoq taava marrarmik tuneriaramik. Misilikkakku, sivisumik uninngatseriarlugu, misilinikuunngeriarakku, soorlu nangiariusallugu. Ja. Taava kisianni tigugakku misilillugu. Aa, appangalaartunnguupput. Aa, ja, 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 ilaana. Alutornaqaaq. Ja. Assut. Ari, taava makua kalaallit immaqa soorlu sanalugaat, soorlu ila aamma kulturitsinnut atasorujussuartut aamma oqaatigineqartarput. Illit kulturi qanoq paasisarpiuk? Tassa kulturi paasisarpara uanga, atukkagut ulluinnarni immaqa aamma siulitsinni kingornussagut. Ileqquliussagut. Soorlu assersuutigalugu sanaluttarneq, saanernik, tassa aamma kulturerivarput kalaallit ila. Nerisagut, kalaalimerngit kulturivaat, atisalersortariaaserput kulturivaat. Tassa sorpassuusinnaapput kulturi. Tassa tassami eqqarsartariaaserput. Ja. Kulturi sorpassuuvoq. Ja. Nå. Ja. Kaffiliussaagut. Aap. Qilappit. Taava manna kulturerput. Ja. Nunatsinni kulturip pingaartinneqarnera. Illit isummat immaqa naapertorlugu illit qanoq isumaqarfigiviuk kulturip pingaartinneqarnera? Tassami kulturip pingaartinneqarnera annertunerusinnaasoraara. Isumaqarpunga, tassa uagut kalaallit soorlu ikioqatigiinnerulluta uku, imaattoq nerisagut, qanoq oqassuunga. Atortugut taakkua qanoq ikioqatigiinnerulluta immaqa avitseqatigiinnerulluta, tassa pisinnaavugut. Eqqarsaatigiinnariarutsigu maani qanoruna, umiarsuaat tikittarput. Aasakkut susassaqartinneqarpiarnatik iluamik. Erinarsoqatigiit immaqa qilaatersortartut, taava imaluunniit allatut aamma sammisaqartitsisinnaasut turistinit, suliffeqarrapput ilaa, taava suliffiup maani nalaani maaniittarlutik. Taakkua immaqa aliikkusersuiartulaarsinnaasuuguni 2 tiimiluunniit taava suliffiup tamanna akilerlugu ilaa. Suliffeqarfiit aamma pilliuteqartariaqarput. Kulturikkut soorlu sammisaqartitsineq aamma annertusassaneqassappat. Inngerneq aamma taanna soqutigilluinnakkannut ilaavoq. Ja. Sooruna inngerneq taama ilinnut soqutiginaateqartigisoq? Soqutiginaateqarpoq pissutigalugu inngerneq ataatsimoorfiit atorneqarluarsinnaammat sumi tamaani. Inuttut nammineq uanga ingeqateqartarnikkut iluaqutigisarakku nipimik annitsinikkut. Ja. Taava soorlu arlaannik inngersimatilluta aamma utertiffigitinneqartarpugut nuannersumik, soorlu tuniseqqilluta ilaa. Isumaqarpunga sorpassuartigut inngerneq atorneqarsinnaavoq. Soorunami kitaani nutaajugami allaaneruvoq, Tunumilu Avanersuarmilu, taakkua qangarsuarli inngerutitoqaqarput, ilaqutariaanni ima kingornuneqartartut. Taavalu assigiinngitsunik aamma atorneqartarlutik, qanorsuunga. Isumatoorujussuit ilaa. Taavalu tassami imai nuannersut ilaa inornartorujussuit. Taava uagut maani kitaani allaaneruvoq soorunami, inngerutitoqanngilagut ilaa. Soorlu nikeriarneruvoq pissanganartoq kitaamiusunut. Ullukinnersiorneq pillugu tassa Arnakkulullu aqagu uagukkut ataatsimiittussaavusi. Arnakkulummut suut ataatsimiilerussi saqqummiunniarpit? Tassa massakkumut suli Arnakkulullu oqaluutigineq qanoq inerneqarumaarnersoq naluarput, kisianni eqqarsaatigivarput peqatigiiffimminngaanniit tassami saaffiginnissuteqariarmata, qanoruna pikkorissaalaarsinnaanersugut inuit akornanni imatut sivikitsukullammik taavalu takutitsilluta ila ullukinneq malunnartinniarlugu aamma tassuuna. Taava taamatut saaffiginneruma tassami eqqarsalersimavoq ukua inngerutit ima qilaatit, soorlu Avanersuarmiut, Tunummiut, Akilinermiut qilaatai, ila Alaskarmiut Canadarmiut aamma qilaateqarput angisoorsuarmik pikkunartumik. Taakkua soorlu ataatsikkut tamaasa katuartillugit inngerumik atuilluni. ornigiga teqan misigissallugu. Aap, ugguuna, aap, eqqarsalaarpunga unaanerlunga immaqalu. Hallo. Unaanerlunga. Nå, kukkulernerlunga. Ajunngilaq. Tamassa. Qujanaq. Qujanaq, qujanaq. Yes. Angerlarsimaffinngorassi. Ja, tamassa tikilluarit. Qujan. Tikilluarit. Ai. Tassa immamut angallattorsuit malinnaaffigerujoortarpagut. Sermitsialluut tungaanut aamma. Aa. Ja. Ja. Sermitsiaq qasseriarlugu uanga inuuninni assilinikuunerpara. Qatsutinngisaannarlugu taanna. Isikkivissoq. Ja. Nuanneqaaq nererujoorluta imaallaat aamma isigerujoortarpagut. Aasserujoorukkaakua. Ja. Angumersissuinnarsi. Tuttu nammineq pisarsi. Ja. Ja. Tuttutukkajuttorujussuugatta. Ja. Qerititsiviup ulikkaavippoq. Taava. Ullumi uanga iganiartunga. Kiisa. Aamma ulapilluni ila iganarpiarneq ajorami. Ja. Arnakkuluk kulturi. Aa. Illit qanoq paasisarpiuk? Kulturi sorpassuup uagut inuit akornatsinniittarput. Kulturi uagut pilersittarparput. Uagutsinninngaanneerpoq. Tassa imaappoq soorlu inuiaqatigiinni kulturerput. Tassa imaappoq, kultureqartarpugut uagut inuit kulturi taanna pilersittaratsigu. Taavalu apeqqutaasarput kikkunnut sumut assersuukkaanni kulturimik suna immikkuullarinnersoq. Kalaallit kulturia immikkuullarippoq, qallunaat kulturiani imatut kisianni allat nunat immaqa allanut assersuutissagaanni sukujuit allat immikkuullarissutigisarpagut. Uagut kalaallit immitsinnut isigissagutta allanut immaqa sanillersuuppallaanngikkaluarluta suna kulturitsinni immikkuullarissutaanerpaava illit isummat malillugu? Soorunami sorpassuupput ila taamatut nunarsuup qeqertarsuup annerpaaniittugut. Kisianni uanga imatut isigisarpara immaqaluunniit pikkoriffipput arlaatigut, kalaaliussusermik uanga isigisartagara tassa nalliuttorsiullaqqissugut arlaannik susoqaraangat immaqa allat isaanniissuaraagaluartoq kisianni uagut sunarujussuanngorlugu taamatut nalliuttorsiutigisinnaasarparput. Soorlu atualeqqaarneq, atualertussalluunniit allatsinnerat nalliuttorsiutigisarparput. Nuunuaqqat qiteqqukkaangat, nalliuttorsiutigisarparput. Sorpassuit pikkoriffigivarput taanna tassa paggatsitsisarluta, perusisarluta, kaffisortitsisarluta. Taanna assut uanga nuannarisarpara taavalu malugisarpara aamma ilaatigut kakkaak. Ila kakkaak nalliuttorsiora suaartartusi. Ja. Qanormi soorlu kulturip pingaartinneqarnera assersuutigalugu, oqartussaninngaanniit, qullersaninngaanniit. Pingaartinneqarnera eqqarsaatigalugu illit isummat qanoq ippa? Kulturi pingaartinneqarpa? Tassani kultureqarnerput, ila kalaallit kulturiat taanna, aamma pingaartissagipput eqqartorneqartuartarpoq. Aamma ila kinaassuserput oqaatsigut assigiinngitsutigullu kulturitsinnut tunngasut, saqqumilaartinniarneqartarput. Malunnarpoq taannartaa. Kisianni isumaqarpunga aamma soorlu kulturikkut taamatut suliaqarneq, arlaatigullu kulturilerinermut sinaakkusiinissaq suli annertunerusumik pitsaasunut sinaakkusiinissaq pisariaqartoq. Taavalu aamma, kulturilerinerup suliffiunera, suliffittut taamatut ataqqineqarnissaa kiisalu aamma ineriartortitsinermut peqataanera inuiaqatigiinni taama isiginiarneqarnerussasoq. Uanga isumaga malillugu. Taamannak kulturip pingaartinneqarnerunissaanik isumaqarlutit oqaatigeriarakku. Qanoq soorlu? Tassami kulturikkut suliaqartut amerlatsikkiartuaartut aamma taamatut suliaqartut arlaatigut suliffittut suliarivaat. Tassa imaappoq soorlu suliffittut allatut aamma sinaakkutissat taamatut suliffeqarfiuteqartut taamatut pitsaasunik sinaakkuserneqarnissaa pisariaqarpoq. Aamma suli pisariaqartipparput inuiaqatigiinni taamatut inissisimanitsinni kulturilerineq, kulturi taanna inuiaqatigiinni qanoq inissisimava massakkut soorlu nunatsinni suut kulturikkut illorsuit pigivagut, suut pisariaqartippagut, aningaasat qanoq atorneqarpat soorlu taamatut. Taamanna pisoqarpa kulturikkut suliniarneq qanoq taava ilumut pitsaanerulissava? Isumaqarpugut, una soorlu allatuulli suliatut ila inuiaqatigiinni arlaatigut sammisassatut suliariniarutsigu aamma paasissutissat tunngavissatsinnik suliaqartariaqartugut. Taakkullu tunngavigalugit oqarsinnaalluta, nå, imatut inissisimasoqarpoq. Sorusuppugut, siunissami sumut ineriartortitserusuppugut. Taamaasiussaguttalu suna pisariaqartipparput. Taanna takusinnaaniassagatsigu. Soorlu ukuani, soorlu inuiaqatigiinni aamma ajornartorsiutit eqqartorneqartartorujussuit. Arlaatigut taakku immaqa aaqqeqqaalaassanngilaq immaqaluunniit. Sooruna kulturi taamani salliutinneq kusariaqarippa? Oqanngilanga allat salliutinneqassanngitsut, kisianni una isiginiarneqarnera taavalu ila uagut soorlu Katuami tunngaviusumik sulinitsinni upperaarput taavalu suliagut tunngaveqarput imatut isumaqaratta kulturi inunnik nukittortitsisoq. Taannalu atorlugu uagut suliniartarpugut, inuiaqatigiinni pitsaasumik sunniuteqarusulluta. Allat aamma suliaqartarput allatigut, peqqinnissaqarfik, assigiinngitsunik suliaqartoqarpoq taamatut. Kisianni uagut suliassarput aamma tassaniippoq inuit inuiaqatigiit kulturikkut nukittorsarneqarnissaat taavalu inuunitsinni taamatut aamma sorpassuarnik tunniussaqarsinnaagatta, tunniussaqarsinnaagamik kulturikkut suliaqartut. Taava illit uani Katuami pisortatut aaqqissuussasut eqqarsaatigalugit soorlu pingaartinneqartartorujussuuvoq aamma qangaaniilli qanga kalaallit ileqqorisimasaat aamma ingerlateqqinneqassasut. Illit qanoq tamanna suleqataaffiginiartarpiuk? Aamma Katuami aaqqissuussigaangatta tamakkua aamma isiginiartarpugut, aamma kulturitsinnut tunngasut assigiinngitsut, sorpassuusinnaapput kulturitsinnut tunngasut. Soorlu aamma nipilersorneq nuannarisorujussuuarput, kulturitsinnut ilaasorujussuuvoq. Aamma ileqqutoqqat sammisarpagut pingaartillugillu aaqqissuussigaangatta. Soorlu aamma una ullukinnermut tunngatillugu aamma aaqqissuussassat piareersaatillu aallartisarniarneqalereerput. Soorlu tamakkua assersuutigalugu taanna ullukinneq, aqaguakkunni Hansine Ari naapissavat. Taanna pillugu qanoq eqqarsarpit? Tassa ukiuni, naluara ukiut qassit aaqqissuunneqarsimanersut, kisianni Katuami aaqqissuunneqarnikuuvoq ukiuni arlalinni, ullukinneq aaqqissuunneqarluni taanna. Ullukinneq immikkut kalaallit kulturianni, kulturitoqqatsinnut tunngavoq. Aamma taamatut ukiut ingerlanerini ulloq naannerpaaq, ullukinneq. Nalliussinneqarnissaa pingaartinneqartartorujussuuvoq. Tassanilu isumaqarpugut aamma kulturitsinnut arlaatigut takussutaasinnaasut immaqaluunniit soorlu inngerneq taanna ilaatikkusullugu. Taavalu aamma allanik akullugu. Kisianni ukiuni kingullerni soorlu siorna ullukinnerup qanoq isumaqarnera. Assigiinngitsut oqaluttuat tassunga tunngasut sammisarnikuuagut. Aamma nuannarineqartartorujussuunera maluginikuuarput. Kulturi killorsuaqarneq inuiaqatigiinni pingaarutilerujussuuvoq. Tassaniippoq kulturimik assigiinngitsunik eqqumiitsuliornermik suliaqartut sulliviat aamma inuiaqatigiinnut takutitsisarfiat misigisassarsiortarfik nuannersunik, pissanganartunik, alianartunik, takorannersunik takoranninngitsunillu suppassuarnik eqqarsalersitsisunut imaqartoq. Taamaattumik kulturikkut illorsuaqarneq inuiaqatigiinnut assut pingaaruteqartutut isumaqarfigisarpara. Kulturikkut illorsuaqalernerput pingaaruteqartupilorujussuunikuuvoq 1997-imi Katuaq atoqqaarfissiorneqarmalli. Taanna sioqqullugu inuiaqatigiit marluinnaq avissimapput, ilaa oqartut pisariaqartinngilarput, nalittarfittaarusunneruvugut imaluunniit peqqinnissaqarfimmi aningaasat atorusunneruvugut, allallu oqarlutik kulturimik suliaqartut, eqqumiitsuliornermik suliaqartut aamma pikialaartitsiffissaqartariaqarput. Taava Katuap atulernerani taava kingornatigut assortuisut nipaarupput, immaqa taama oqarsinnaavoq, inuillu oqartalerput Katuaqanngikkallarmanuna susarsimasugut. Taamaattumik inuiaqatigiinnut sunniutilipilorujussuuvoq kulturi illorsuaqarnerput, Nuummiinnaanngitsoq kisiannili aamma sinerissamut takusassanik assigiinngitsunik misigisassanik assigiinngitsunik ingerlatsisoqartarmat, taamaattumik nunatta kulturikkut nutaajusumik ineriartoqqinneranut alloriaqqinneranut Katuaq aamma kulturi illorsuaq assorujussuaq pingaaruteqarput. Ullukinnersiortarsimaneq imaluunniit qangaanerusoq taasarpaat assut-siortarsimaneq marloqiusamik immaqa marluttut isumalimmik nassuiarneqarsinnaavoq. Siulleq tassa ileqqulersuutaasarsimasut takussutissaasut takuneqarsinnaasut. Aappaalu tassaalluni isummat ullukinnersiornerup assut-siornerup isumaata tunuaniittut. Takuneqarsinnaasut eqqarsaatigigutsigit persuarsiorluni nalliuttorsiorluni ingerlanneqartarsimapput. Taava aperisoqarsinnaavoq sooruna nalliuttorsiortarsimasut. Akissutissaalu uaniippoq suulluunniit uumassusillip nunarsuup uummaqqinneratut inunngoqqinneratut eqqarsarluni ullukinneq nalliuttorsiutigineqartarmat. Takorluussuarput kalaallit itsaq paasinnittaasianni upperisarsiorneranni inuunerup aallartittarnera pingaartumik arnap naavini meerassannguup ineriartornera taartup iluaniilluni taavalu inunngornermini qaamanermut isertarluni anillattarluni. Taamatut takorloorneqartussaavoq kaperlaat nalaani taarsigaluttuinnartarnera soorlu nunarsuarput anaanap naavasi iluanut pulasoq taavalu ernioqqittussanngorluni qaamaninnguit ullorissat assutinik taaneqartartut qilammi ullaassakkut takuneqaqqaaraangata nunarsuaq inunngoqqittutut paasineqartarmat. Inuunerlu nutaamik aallarteqqittussanngorluni. Tassaniippoq ullukinnersiortarnerup persuarsiutigisarneranut isuma tunngaviusoq nunarsuaq inuunerlu nutaamik aallarteqqillutik inunngoqqinnerat. Hej, Ari. Hej. Nå, goddag, goddag. Hej. Hej, hej. Ajunngilaq. Ja. Ja, ja. Illit? Ilaana, taamaappoq. Qujanarmi. Ja. Ataatsimiigiarnissannut piareersimavit? Ja, piareersimavunga. Aa, taali. Hej. Nå, Katuamut ingerlarujussaagut. Ja. Yes. Nå, ataatsimiissaasi tassa ullukinnermi aaqqissuussinissaq pillugu. Aap. Qanoq piareersimatigivit? Tassa taakkua eqqarsaatersuutikka imaattoq anisissavakka taavalu aamma Katuaq qanoq oqaasissaqarnissaa imaattoq tassami pissanganalaarpoq. Ja. Ataatsimiinnarmimi Arnakkuluup una ataatsimeeqatiginissaa arlaannik takorluugarfigiviuk? Tassa takorloorpara immaqa qanoruna, oqaloqatiginnitsigut inississallugu qanoq pisoqarumaarnissaa. Allap takorluugaa, taava uannukariarluni, taava aamma takorluukkannukariarluni, taava taamatut imaattorami. Taava suna taanna takorluugaluarpaa ila piviusunngorsinnaanerpa imaluunniit mikinerussava imaluunniit qanoq. Paasinarsissuaq oqaloqatiginnitsigut. Ja. Ataatsimiireerlusi aniguit arlaannik sumik angusaqarsimallutit neriuutigiviuk? Tassa neriuutigivara isumaqatigiissimassalluta qanoq pisoqarnissaanik ulloq taanna. Ja. Oh ja. Nå, isissaagut. Ja. Ja. Hej, hej. Hej, Ari. Qujanaq. Aimmi. Ja. Illit? Ja, ilaana. Imaattoq makku isigeriarakkit soorlu juulli. Pappialamut. Qanilleruloor tamakku eqqarsaatigaara. Nassataqanngilatit pappialamut. Tassa, ja, ajunngilaq. Ja. Katuami ukiut tamaasa ullukinneq arlaatigut malunnartittaratsigu. Naluara peqataanikuunersutit arlaannik. Kisianni arlaannik aaqqissuussisussaavat, naluara ukioq qassit kisianni ukiorpassuit taamatut aaqqissuussisoqartarnikuugami. Taava suli taanna ingerlakkusukkatsigu, taava eqqartoratsigu. Taava ukioq manna ullukinneq qanoq imaattussaq aaqqissuutissavarput. Taava takorloorparput soorlu ila pingaarnerpaavoq taanna ataatsimoornissaq qanoq ullukinneq malunnartissavarput taanna ataatsimoorpalaartumik, nuannersumik qanittumik. Taava takorloorparput soorlu initaa. Katuami iserluni taava tassani decembarimi aamma taartussaagami ila kisianni taartumik taava qullilersorlugu taamatut stemningia taamatut. Taava eqqartoratsigu ilissi ingerlaqqittartut taamatut arlaatigut peqataallusi taanna misigisaq imaattorsinnaallugu. Taavalu aamma maakka kaammattuerpalaartumik inuit tassami takorusuttarlugit taava taanna stemning pilersillugu. Kisianni naluara taamatut isumassarsiarinikuuarput taava eqqarsarluta ilissi eqqartueqatigiillusi arlaannik qanoq peqataarusunnersusi, qanoq takorluugaqarnersusi, suna arlaannik imaattorusunnersusi. Tassami uagut soorlu imaattoq taamatut qilaatersornermi immaqa misiliititsilluta, taavalu inngernermut tusarnaartitsilluta. Paarlersuarmik tamarmik uaguinnaassuugut isaasalerlugu. Imaluunniit allanik aamma paarlersuarmik susoqartitsissavisi. Ila qanoq paarlersuup tamakkissanera imaluunniit, tamakkissaneripput imaluunniit qanoq annertutigisoq inissisimaffigissaneripput taanna aamma qanoq paaserusunnarpoq. Taava uagut qanoq piffissaq sivisutigisoq uagutsinnut aamma imaattoq atorneqarnissaa naluara qanoq eqqarsaatiginerissi. Tassa ilissi kisissi imaattoq aliikkusersuisussat peqataasussat takorloorneqanngilaq aamma allanik pisoqartitsisoqassaaq. Torrak. Kisianni taamatut tusariarlusi taava taanna ilusilersorneqarnissaa eqqarsaatigalugu. Takusinnaavara aamma Jaqqa oqaluunnikuugakku tassani Jaqqa siunnersuutigisimagaa taanna misiliititsinissaq imaattorlu. Taava eqqartoratsigu una aamma uunga soorlu ila inuit imaattornissaat imatut ila ataatsimoorpalaartumik arlaatigut ammalertut ila taamatut immitsinnut isigisinnaallutik imatut inuit imaattoqqissaanngitsut kisianni immaqa qaninnerusumilluunniit. Hallo. Hallo. Hej. Ataatsimiinneq naammassivoq. Ja. Ja, ja. Qanoq angusaqarpisi? Tassa angusaqarpugut nuannersumik isumaga malillugu. Takorluugaluarpara soorlu assersuutigalugu immaqa uaniissasoq. Taamaattarnikuummata ukiut siulliit. Taava Lille Saalimiinnissaa imaattoq soorlu eqqaariaramiuk taava soorlu kissalaarnerusumik ataatsimoornissaq tassami takorlooruminarsivoq. Okay. Ja. So. Tassa aanaralaarsuanngorpormi aamma tassa december 21-ianni aamma tikiuttussaavoq. Nallertussaavoq. Tassami. Qaammatit marluk. Qaammatit marluk. Ja, ja, ja. Tassa piareersarlualereerniaratsigu, ja. Tassami taamaattariaqarami ila kikkut maaniippat, ilai soorlu inuit eqqarsaatigisasut maaniittussaanngitsut sunaaffa. Taava piffissami aamma atuinnarami allanik immaqa ujarlerneq imaluunniit periarfissanik saaffiginninnerit allamut soorlu suleqateqarniaraanni aamma soorlu suna tamarmi piffissami tigusisarami. Taava tassa qujanartumik qanoruna qanillivallaartinnagu. Ja. Inissikkiartussooq. Ari, torrak, qujanarujussuaq, taamanikkussamut iluatsitsilluarniarisi. Qujanaq. Ja, ja. Yes. Yes. Takuss. Takuss. Kulturip isumaa kimulluunniit apeqqutigigaanni akissutit inummiit inummut allanngorarput. Qularutissaanngitsorli tassaavoq kulturi inuiattut kinaassuserigatsigu. Ingerlaartuartoq piffissamiillu piffissamut allanngorartuartoq.